Halo guys, balik lagi sama gua Hendra. Ya, kali ini gua makan Nah, ini dia. Makan ya ayam PSP dan samyang. Terus juga ada kulit. Oke, kita makan aja ya. Sekarang ini dia ayamnya dulu. Timun. Ini samyang. Ini dia. Ya. Oke. Nah, samyangnya ini dia. Mantap. Aku juga ada kulitnya. Kulit namanya. Ya. Kita celekkan sambelnya. Ah. Celok. Aduh, selesai. Oh ya, ada lagi satu lagi. Sama aku pesen juga nih, namanya aku nggak tahu nih. Apa ya? Wah, apa nih? Satu biji. Sosis. Enggak deh. Ini sosis. Oke, ini dia. Ini kita coba samyang ayam. Nah, ini dia. Wah, makan. Jangan lupa kulit. Oke, segitu aja videonya. Nanti sampai jumpa di next video. Dadah.